Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar mamela ziyán niki 2017 August lóti cúru óiye, inor babote dec bidece mamela yíanoré bout dilla nam diye, er ekkán nam óiye de genocide. Ehón mamela yíanolla buli ICC, ICJ r mazé mukaddima ókkol soledde endilla. Argentinar mazé yó añárar zibá niki broker leader asé, U Tun Khin, íbaye insani hókor dai ókkolor fúañti tará yó mili bekkúne Argentinar mazé yó mukaddima yían diye. Ar ICC, ICJ r mazé mukaddima soledde re endilla. ICJ r mazé yó, Argentinar mazé yó endilla mamela solibar asé, mukaddima kúlibar asé, ar adalot kúlibar asé. Zinor babote buzái dibálla buli añárar fúañti broker president U Tun Khin házir asé. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ART News ottu interview loi aiccó de enolla beca beci cukriya. Ji, ART News or mazé wokto diye de enolla buli ART torfóttu beci beci cukriya. Sual óiye de ziyán niki ICJ, ICC mazé mamela soledde endilla Rohingyar mamela, Argentinar adalotor mazé yó endilla mamela ekkán soledde asé, yíanoré takid goredde asé, tadarot goredde asé. Toi ar dáhotti military dui zon asé, gobá dibálla Netherlands or mazé foóñiccé de asé. Ítara gobá loiyéne añárar mamela yíanor mazé hondilla forok ói aibó, hondilla asór ói aibó, ar Argentinar adalot yían hoóñtte kúlibo, hoóñtte asé mamela yían solibó. Ji, cukriya. One zennán deki fusár loiyó universal jurisdiction case, añára Brokottu Argentinar mazé aijja file goijjí de ek bosór hañsé hañsé órai, Novemberor 13 tarikot 2019 or mazé goijjí. Toi yíanor erada óiye de duniyar mazé beca beci human rights violation ókkol asé. Ar endilla uggúa añárar koumoré genocide goijjé de yíanolla. Zettór mazé endilla genocide ó decór bútore honó insáf nái, kiyólla government e goijjé de uá. Te zettót endilla decór bútore endilla government e honó taráttu insáf nái. Zendilla mone hoó endilla añárar báiyain, bóinain zendilla zulum gorí faijjé añárar koumoré endilla gorí giyói. Yíanolla duniyar mazé ekkán asé de universal jurisdiction case óde yían gorí fare. Honó ekkán decót endilla zodi boro boro zulum ókkol óile inore deki honó ekkán decór mazé zai case gorí fare, tar deci ar zen tará zulum gorer, taralla buli. Toi yíanolla buli, endilla Argentina asé, aijja 140 hañsé hañsé decór mazé universal jurisdiction case gorí fare, yíanor mazé government ottu agree ówa fore, yíanor mazé case yíanor strong deki, ekkán nau kengottu background strong ówa fore. Toi yíanolla buli, añára deki yíanoré gorí faijjí de yíanolla, cúru case file gorí faijjí, yían ekkán beci kamiyabi, Bormar government e yíanor mazé doromoro torok háiye, ar yíanor mazé ekkán jinis, añáttu hoó foredde añárar koumoré, añára aijja Brokor, Burmese Rohingya Organization UK ttu goijjé buli no, aijja añí zai Thung Khinge goijjé buli hoódde yían no important. Hotá óiye de Rohingya Bormar military lla, Bormar government olla case goijjí hoódde yían ekkán añárálla izzotolla doñr ekkán jinis. Kiyólla Bormar koumi, oinno koum, Borma bade yó oinno koum ókkole yó Bormar mazé añáráre deki ekkán nozor bála hísafe no saá. Añára deki edin naudda Thain Htay hoiyaré zennó deki beca beci hoitte, ehón USDP r chairman, íte vote faibálla buli Rohingyare naforot goille kessú talla bála óibo buli dare te hoódde koumin useless, koumin honó hazor koum no. Toi e hálotot añára koum uggúa aijja deki Bormar government olla, Bormar military lla ze zulum ókkol goijjé, ar Bormar mazé oinno oinno side ottu yó bout zon inor mazé tal diye de asé, endilla 40 maincólla añára deki case file goijjí, case file goijjí de yíanolla dile ehón añára hoddúrot foóñiccí buli hoilé, foóila file gorí mottón tará yíanoré deki ICC mazé yó case ekkán asé, añára double goillé gom ónne ekkán case oré endilla bout kessú giya goijjé de asé uá. Judge ókkole. Kiyólla case yían kúlile Argentina government ottu bout kessú fucá hossá asé. Toi tará zeén case kúlto no dóuwa. Toi yíanolla buli ekkán bála óiye de tará deki ICC court or mazé contact goijjé, goto 3 háfta age ICC ttu añára ekkán letter faiyí, añára lawyer ore faiyí de ki buli hoilé, ICC court e hoódde case yíanoré añára support gorí, añára ze ICC t asé case yían loi forok. Toi añárar báiyain bóinain, añárar koume ekkán buzíballa, insáfor mazé ICC r case yían óiye de individual case. Argentinar mazé goijjé de, yían óiye de ezzon no, beca beci maincólla añára goijjí, responsible asé zetálla. Yíanor mazé beca beci manúic hoddé ere mute crime no, genocide, war crimes beggún asé. ICC r gán óiye de criminal court. Min Aung Hlaing, oinno Boicó Muji zentará asé, individual inore tuli aní fañsi dibo, antola, sorry, inore ziyól dibo, antola inore zendilla bosót diya fore, endilla court or mazé tarare giya dibo diba. Mane jurum sabit óile, jurum sabit óile eri. Ji. To añárar gán óiye de genocide, war crimes, crimes against humanity. To ICC r gán óiye de ar matta buza fore de Bormar mazé zulum fai Bangladecót ICC signatory decót foóñiccé goi de yíanolla goijjé de. Yían óiye de deportation case. Añárar gánor mazé añárar báiyain bóinain ókkolore ze zulum goijjé, Mondur tulatulit, Cóñço Gozir Bil, Boro Gozir Bil, ar deki, oinno fara ókkolor mazé, beca beci fara. Toi ar Busidongor side ottu hoito saile, Mongnu fara, amatta Gudam fara, Rasidongottu saile yó hodún fara ókkolor mazé beca beci zulum ókkol goijjé, amatta Cukti hoiyar ekkán asé, yíanor mazé beca beci zulum goijjé, iín ókkol añára deki, Allah zodi evidence ókkol loiyí, IIMM, International Investigative Mechanism for Myanmar. Ibá óiye de tattí thaw thaw ókkolore, ze zulum ókkol faiyé, manúic ókkolore ze zulum goijjé, iínore tará deki collection gorér ó, goijjé yó beca beci. Toi iínottu añára faiyum. Átalla buli añí buzir de, añárar case yíanore zettót ICC de Hague ottu hoiyé de, case yían bála case, yíanore búmika zai faille betor óibo, añárar case ICC t asé de yían loi, Argentinat case asé de yían loi, hono yían loi are different, añárar gán loi ekkurilla no, átalla buli ekkurilla no de átalla, onora Argentinar mazé yó case yíanore búmika zai faribá, en hoiyére tará habos diyé, toi yíanolla añárattu beca beci kúci lager. Incállah añára deri no óite, bolke mac dui macor bútore óite óite añára case kúli félai faijjum de ekkán acá lager. Kúli félai faillé e thaimor mazé incállah Rohingyar case yían doromoro búmika zaibo. Añárar insáfolla, añárar doromoro ekkán Bormar government ottu yó pressure ói aibo. Yían deki búmika hára zaibo de hísabe dahá zar, añára beggúnottu dua gorá foribó de eriya. Hamman ói aibálla. Ji, ar ze duizon military giyé Netherlands or mazé, ítarar gobá loiyéne honó kessú forok ói aibó de asé né, honó ekkán asór óibo de asé né case or uore? Ze Netherlands ot zennúa duwá foóñiccé, yían deki añáralla ekkán beci support case or mazé. Foila cúruttu hoito saile ICC r mazé de support de asé. Ar bolke añárar Argentina case olla beca beci support óibo. Kiyólla añárar gánot endilla fara fara ze zulum ókkol goijjé, rape goijjé añárar bóinain ókkolore, añárar mabáiyain ókkolore zor gorái diyé, gura gura añárar fuain ókkolore oinot mela diyé, iínolla case yían deki beca beci case, iínolla buli military duwar ainné de yíanolla añárattu beca beci support óibo. Kiyólla buli hoilé, endilla uggúa gobá añára no faiyum. Yían añáralla dhoóñr ham óiye, átalla buli añára Bangladecor government óite oinno añárar Rakhine community ókkol táit fare, tarare añára cúkuriya zanai de, yían ekkán añáralla beci support óiye, zendilla óibo, zen deki Rakhine ókkolla yó zen óiye, añára Rohingyalla yó óibo, ar deki insáfolla beca beci bála óibo. Kiyólla buli hoilé, endilla manúic zen tará maijjé, taráttu aró deki bout side óiye, itarattu question goille bout kessú mumkin aibo de endilla hóbor ókkol fúna zar. Bolke tarare añárattu Argentinar court ot ana foribo de endilla halot asé, mor kiyalor mazé. Endilla ekkán añára, ki hoó, endilla line ókkol añárattu gorá foribo, iín añí ehón hoito no sai, mumkin incállah añára gorí faijjum. Accá, zodi zibá niki tará uggúa kucíc gorér, tin guittia boirók gorí ene Rohingyar repatriation goríbolla zibá niki tará kucíc gorér. Ji. Kucíc ibár mazé repatriation ói zaile goi case loi hono ibá loi hono taluk táibo né naki no tákibo? Ere case deki tinnán ehón, ICC case, deportation case. Yíanor mazé tuñí mone hoilé ya maf soó goi, tuñí mone hoilé ehón deki gollot óiye hoó goi, tuñí mone hoilé ehón yó zai dogói, yián hono crime goijjó de yián. Ze tuñí ekkán cúlen goijjó, hoitó sailé Borma hotát. Tuñí ekkán ze ekkán zulum goijjó, ze ekkán deki maincóre zulum goijjó, yiánor sáza tuáñttú faa foribó. Yián óilde case or giya, ín loi hono pettebbu nai. Añárar Argentina case ottu hono kessú deki yiánor mazé ki nai. Bolke manúic ín aiyók goi, manúic ínore mone hoilé añárar ebbe farar mazé gór bañdí di rakók, ebbe añárar right, ebbe beggúnun di félok goi montor. Añárar koumoré zulum goijjé de yiánolla sáza yián añára ziyan tará goijjé, taráttu sáza yián loi faribó. Yián óiye de international universal jurisdiction case or mazé asé de law mozin, ICC asé de mozin. Montor zennán de Gambia ye goijjé, ICJ, International Court of Justice or mazé. Yiánor mazé government duwa Gambia loi, Bormar government loi, añára endilla endilla gorí, ínor mazé nalimu loi, case yián deki e time ot tiya garai félai fari. Toi case yián óilde proper politically pressure dibálla goijjé de case uwa. Toi endilla mazé UN involve gorí, bout kessú gorí fari. Toi añáralla ekkánottu ar ekkán case deki bála, añárar insáf olla, añárar ekkán solution ot aibálla, añára insáf sára honno din añárar decót añára hók no faiyum. Insáf hoijjé ki? Rohingyar justice means añárar hók añára faibálla, añárar zagat añára zai faribálla, añárar meçir mazé añára, añárar zaga zobinor mazé añára al gorí faribálla, añárar hál mura añárar zagat añára feel free ai zai faribálla, añárar wotonot añára hók loi tái faribálla hoódde yián añárar justice. Toi yátolla bóli añárare ze zulum goijjé, ínor mazé honó tará cúri zai no faribó. Case ICC r gánot adde, Rohingyaye goijjé de Argentina case yiánor mazé honódin tará cúri zai no faribó. Montor ICJ r gán government tará discuss gorí bout kessú óit fare. Yiánor óilde endilla case yiánor system. Ei arekkán asé, ar ahéri question óiye de, ki bóle hoilé, ehón Bormar zen election óiye, endilla yar agottí Amerikar election óiye. Amerikar election or mazé zibá niki Joe Biden asé, ibá 2017 or mazé Rohingyar mamlar hotá hoiyé de asé, yak hoiyé. Mani mela hoindore blaster goijjé de, inor babote ibá zini concern goron accíl, in bekkún goijjé. Yá zehón ibá president ói aiccé, ar zin niki tarar parliament or mazé yó genocide yiánore asé hókumote, te yó kanuni mani loibolla zehón pressure ó der. Toi Amerikar president ibá uri baade, genocide case yiánor uore kessú ekkán forok óibar asé né nai, illa tuáñr ki kéyal? Mui buzá modde becá-becí añárálla bála óibo de jinis bout ói aibó fán lage. Kiyólla buli hoilé, Rohingya koume necessity azu 21st century mazé genocide face goródde uggúa koum. Yiánore Canada parliament ottu ar de ki UN fact finding mission e hoiyé de ki buli hoilé, UN or uggúa fact finding mission e hoiyé de yián genocide buli. Ar duniyar mazé world largest refugee camp ekkán ói aiccé de yián óilde 2017 mazé Burmar military ar de government e gorónor zoriya. Toi ei halotot president accíl de ibá óilde Amerikar president Donald Trump. Tar galottú ekkán honó abas añára no fúni. Kiyólla Amerikaye ehón duniyar mazé world leader buli hoó, Amerikar president uggúa aiyé de ibá. Tarattú influence asé. Toi ei halotot kessú zattor no mate, itattú human rights or uore interest asé, first thing. Secondly, ite añárálla Twitter or mazé zen leikké, ager time ot Burmar democracy, minority rights inor babote bout kessú te promote goijjé de asé. Ei halotot zettot Donald Trump or dilla maincé kessú añárálla no mate, ze gora beci gori faitto Amerikaye, añára ze zulum soillé 3 bosór, 4 bosóror mazé montor no gore te. Bout kessú gori faitto, goijjé, tura mura goijjé de, beci no gore. Montor ite beca beci mati aibo. Ar genocide case or mazé, especially ICC re Donald Trump e dei no faitto. ICC hoilé, ICC maincóre tara deki sanction goribo foijjonto onora dekiba, endilla media okkolot aiccé. Toi ei hal, ei Joe Biden aile case or babote, insafor babote, bout kessú support ói aibo. Ar deki State Department zenno asé, íbaye ham zendilla gora fore endilla gori no za, Amerikar history mazé the first time Donald Trump or time ot. State Department íbaye mozbut ói aibo buli aca gori, íba hámaka ói aibo de yián aca asé, Allah dile. State Department íbaye incállah mozbut ói aibo. Toi íba yó mozbut ói aile añárattú ham goitté beca beci Bormar gormenore pressure dite beci ekta zuit óibo. Hámaka Amerikaye zodi muntu aró aile, oinno dec ókkol ó aibo, ar añárar ICJ case ot ehón Gambiyar fúañti Netherland ke nira asé, aró dec ókkol ó aibo. Hom macor bútore mui buzóm de bout kessú case yíanot support gorí aibo oinno dec ókkol. Oinno dec ókkol zoto beca beci support gorí aibo, Bormaye duniyar maze muk dahái no faribo. Honikka meeting ot zai no faribo, Aung San Suu Kyi tara, tara uggwá de ki kúni ókkol eriya, kúni ókkololla hono duniyar maze zaga no táibo ar. Toi e halotot Amerikar Joe Biden president e foila cúruttu beca beci bála goribo te maicce de age de ki, ar de ki President Obama time or maze ite uggwá vice president. Toi Amerikar President Obama time or maze beca beci Bormar maze piu lemu democracy ói aibálla te push goijje, montor tara ki hára gori félaiye, sanction tanction tuli félaiye de, inolla duniyai tarare criticize goijje, añára yó goijji. Montor endilla hóraf ói aibo de yián no buzi hodún international level or maincé. Toi ere tara yó asé, etolla buli zettót tattú ekkán Bormar babote, Rohingyar babote experience asé, yiánor maze Rohingyalla te hámaka mati aibo de yián ekkán aca asé. Ar State Department o doromoro kúliyare, strong óiyare ham gorí zaibo. Kiyólla State Department or minister ókkol no accíl. Añára Washington ot giyé de bout matta age de ki Assistant Secretary of State loiyare añára dol óitam. Tara nai, Donald Trump or time ot. Etolla buli yián o zettót operate gorí aibo, State Department doromoro hamore zettót gorí aibo, Bormalla ekkán pressure ói aibo, ar ICC mamala, ICJ r mamala, añárar universal jurisdiction case or inor mamala, inor maze tara de ki hámaka beci support gorí aibo. Kiyólla insaf saá de er bútore, ar Donald Trump e ICC judge ókkolore sanction goribo hoile endilla threaten ókkol goijje, tara de ki case inor nam fúni no fari Donald Trump e. Toi montor ite duniyat UN Human Rights Council ottu yó Amerika neeli giyói itar time ot, hono history no de ham ókkol. Toi indike aibo buli goto 2-3 din age yó te neeli motton hoiye human rights olla te ham gorí zaibo. Toi UN Human Rights Council ot Amerika ammatta ói aile añárar lakkán dhoóñr powerful, dhoóñr uggwá bol ói aibo UN or maze. Incállah añí buzí de añáralla Joe Biden aiccé de yián ekkán añáralla doromoro support ói aibo buli aca gorí. Toi arekkán sual óiye de, ya Bormar maze yó 8 tarikor maze election, general election ói giyé goi. Ere yó NLD de asé, tarar fara mani ya gorí zitte de házar. Mani saf sutura zitte de endilla de házar. Fottí decor maze election óde endilla hodune ze tara niki kamiyab no ói, tara kissú inkar gore de asé endilla to ói zagói. Toi Bormar election ói baade ibar noiya hókumot boni baade ar kissú de asé añáralla forok ói ait fare né? One beci important question goijjo, cukuriya. Ere hotá hoito saile NLD government e añáralla kissú gorí no gore. Bolke Aung San Suu Kyi military lla ham goijje, ICJ court ot zaiyare tara military lla buli ibaye gobá sakki diye. Iín sóiyi no, iín endilla no buli hoiyare ibaye military r fúañti mili bout kissú ham goijje. Montor iba de ki goijje de yián sóiyi, ibattu añárar uore hono solution, añárar case or maze interest nai. Dahá giye montor ere ekkán hotá asé de duniyait ehón pressure bari zargói Rohingyalla buli. Te duniyar pressure ibattu fúna foribo. Iba ehón zettót aró mozbut ói aiccé, government bañdibo. To duniyai ehón UK government e foila cúruttu hoiye tuáñra election bála óiye, Aung San Suu Kyi re añára welcome gorí, añára democracy lla support goijjí bout bosór, kúci lager, montor tuáñra Rohingyare no golo de yián samme, Rohingyare goli faribálla, Rohingyar citizenship olla 82 law inore bodola foribo. Ar endilla dec ókkole ehón mati aiyer, aró muntu NLD r government or uore pressure doromoro baribo. Baribo de yiánot ibattu goitto mone no hoile yó gora fore de hodún ham asé politics ot, ibattu gora foribo de endilla ekkán chance ói ait fare. Fari, gorí no fare de yián añára hoi no fari, ói ait fare, e side ottu ekkán pressure ói aibo fán lager, etolla buli mottu lager de ek dahottu iba faiye de bála óiye, oinna gín fattu aró kiyólla oinna asé de ino añáralla hóraf beggúlun. Onora dekko Kokuji ho, ar uggwá ta dota ta kaim buli ho, in beci racist ókkol. Toi oinna racist fattu aró ibat faiye de yián bála óiye kiyólla, iba duniyar pressure ibattu baribo. Toi yiánor maze barile kissú añáralla gom óit fare, montor beci hoite aijjó too early, hoddur gori faribo hodde yián. Montor ekkán pressure barile sói no faille kessú solution ot zaibo. Añárar koumolla kessú mani añárar báiyain bóinain zeén tará kemot asé, taráre aníballa, hók diballa kessú ham ói faribo, ham óit faribo. Toi edde háttú añárar insáfor babote to case íno soler, military r uore pressure soler, government or uore pressure, endilla case ókkol or uore to tar ekkáttu duniyai yó dóro pressure dile, yíanottú kessú ói ait fare, toi añárattú acá gorí saá foribó de eriya. Montor Bormar zalem, Montor zalem government ibá, tará beci crook, beci hótara. Itará añáráre honó bála nozore saá de dahá no zar. Ere ekkán endilla sóal gorí de ki, ki buli hoilé, itará 5 bosór hókumot gorí félaiye. 5 bosór ibár mazé policy ibá accíl de ki military loi de asé, Yin Kyat Swe gorí ene ham goríbo buli. Zehón 5 bosóror mazé de asé, Yin Kyat Swe ibár mazé military loi mili ene ham gorár mazé, zehón hókumotor uore bodnam beci ói giyé goi. Amma tar 5 bosóror mazé itará policy change óit fare falla. Endilla ekkán sóal aiyé, yián mazé tui One hoódde yián ó sóiyi, government uggúaye policy hoódde ibá, tará noiya government bañdíle bout kessú policy bodolé. Toi yián ekkán ó duniyar mazé zettót ekkán boro nam óiye, Aung San Suu Kyi ttu zedún award fai, iín beggún loi félaiye. Toi ar de ki íbar ekkán ze duniyar mazé ekkán nam accíl, namgán beci hóraf ói giyói. Toi yátolla buli dahá zadde noiya policy kessú change óit fare, same time duniyar pressure ó zettót asé. Añí kessú beci hoddúr bála goré hoi no fari, hóraf ói aibó buli mui no buzóm. Endilla ekkán hálotore acá gorómor. Ji, ji. Time, wokto diyene añáráre, añárar sual juwab asé, admin sáte juwab diyé, diyanólla beci beci cúkuriya. Eddur óile añárar zin niki hóbor sóiya ókkol asé, hóbor fúnoiya ókkol asé, itará yó admin or diyan acá gorir. Zin niki ICC, ICJ ar baade universal jurisdiction or babote zin buzái diye, ino aró kome buzí aiccé de endilla acá gorir. Toi Incállah. Ar beci beci cúkuriya tuáñr, ART mazé wokto diyene házir óiye diyanólla, sualor juwab diye diyanólla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Beca beci cúkuriya, onorá yó interview loi aiccó de yíanolla buli.